Chwng kobogo. Ang EM sir no koinai, chini khwtwng kisa bangnani tongo. Chwng khwtwng kisa. Jotono kha kaham yapharwi, jotono no ani hamjakma yapharo, hambai. Chini sir no hambai, bo chini bwskango kwbangma nangmani kok sai khwna rikha. Chwng chini khela chengnani bwkhak thanglainai. Imang kaisano bwskango tonwi, chirik bokrok bai tungphla. Bai chini joto sir songno logi rinani bagwi kogo chini tei risa riwi. Chwng joto bangkhe yapha khorok laino. Chwng yapha laino. Jotoni khaono chwnglaijak, jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phanlaijak. Satung tungkhe bahaduli kobon rwi, watwi wankhe bahasai kwchar rwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi mankhe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi mankhe bunai. Sani kolom twi no khiklaiwi, bengmani no chwng mechenwi. Jotoni kwplai wngnani, hamlai o rwnani, sikla mano ereng ereng. Chwng cake bo ralai painai, aswk khum rinani ri, ulo glak chini okra rok simi no khum risiton, chini okra rok khum riwi no chwng bubagra no borom rimani kwlaikha. Mankha tei chwng pala lai tongo. Aboni bagwi chwng chini Kaitorno hambai rwnani nango, chini dopharokno yoksamani bwkhago twlangwi tongo, hambai rwnani nango. Chwng yapha khoroknai pal khe. Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Chwng kisa srapsa, just 5 minutes. Puilano tini chini TTAADC hapang bai luajijak Tipra Football League Under 19. O luajijago tini participate khlaikha chini Baijalbari sub zonal bai Baijalbari sub zonal. Tini o pandao manjak phaikha chini borom gwnang Honorable MDC Shri Ananta Debbarma tei chini Khowai zonal ni chairman borom gwnang Shri Bishu Debbarma tei Baijalbari tei Basaibari ni sub zonal ni sub ZDO tei chini Baijalbari sub zonal tei Basaibari sub zonal ni chairman tei joto chini social worker rokno bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tei dolnwi team ni je players rokno bo dolnwi no ani hamjakma kupulung yapharwi norokno thaijak thainwi kok kwcharnani muchungo. Tini jotono saimano chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Bir Bikram Manikya Bahadurni achaima sal. Tini o salo tangwi chwng football thwngnai klaikha, obo norokno kiya cherwi sai khwnaribani. Tangwi hwnkhe norok jotono sio, jephuru chini sikla chalairok kha kaham tong kaham sak kaham tongnai, aphuruno chini somaj bo kwrak wngnai. Aboni bagwi chini je bubagra Bir Bikram je imang nuklangmani, chini o hani bagwi samung tangna muchung nangmani, samung tang baiya je bar kwlangwi thangmani, abono samung tangnani bagwi chini haino hai chini Maharaja Bir Bikram kaya, chini Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni sago tongo. Bini bisingtwi chini hani lukurokno kha baksa phan baksa yak baksa twlangwi o hano jwngjal phiyoknani bagwi tini chini bubagra soyong lam riwi tongo. O lam rithani chini sikla chalairokno belai kheno logi nango. Aboni bagwi chwng chini sikla chalairokno kha kaham, tong kaham toninani bagwi chwng khela dularok khlaina bagwi belai kheno sak tharna nango. Aboni bagwi chwng uansukthai khlaio. Chwng tamo uansuknai kha khe chini kami amchairogo kwbangma jagarogono chini sikla chalairok kaham kaham porinai, kaham kaham nukhungni cherairok, kaham kaham school porinairok tini drugs bai kubulwi tini ram korogwi tini sak hamya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo tini chwng uansukha chini sikla chalairokno chwng thwngmungni bisingtwibo chwng career swnamwi mano, bono sak kaham kha kaham tong kaham bai tongwi mankha hwnkhe. Aboni bagwi tini Sports and Youth Affairs Department ni bwkhaktwi ang sak baithang tei chini Honorable CEM Shri Purno Chandra Jamatia tei chini hani bubagra Maharaja Shri Shri Pradyut Bikram Manikya ni naikolphang bai tini o tournament tini chengjakha. Tini o chengjakmani obo tei kheno tongo. Tini inter zonal competition ni je knockout kwplai khnai final, quarter final, semi final, final hwnkhe Khumulwng Stadium o thwngwi nai. Je kwplai wngnai first prize hwnkhe 3 lakh prize mannai, second prize hwnkhe 1.5 lakh mannai, third prize hwnkhe 75,000 mannai. Chini Tripura hao omono puila history je aswk kwbang rang bai chini o thwngkwrwngrokno chwng muthungwi tongmani. Aboni bagwi chini thwngkwrwngrokno chwng sip sip khe kwrwngkuk khlaiwi chwng national international player swnamnani bagwi chini TTAADC hapang Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi belai kheno sak thalaijak. Tei bubagra belai kheno chini sikla chalai bagwi uansukjak je chwng saimano chini India o football thwngkwrwng tongo. A jagao chwng sabono sini khe Baichung Bhutia, Sunil Chhetri borok se sinio. Eba ang sanani muchungo chini Tripura hasteo bo kwbangma jagao chini Tiprasa Sunil Chhetri, Baichung Bhutia kwbangma achaijak tongo. Phiya ba borokno technically, financially thik mote borok support mayani bagwi borok tini o thwngna se maya wngwi tongo. Aboni bagwi tini TTAADC hapang uansukha, tha kwbang kwrwng kwrwng thaya thangwi chini thwngkwrwngno thwngmungno hapharo sosogwi kwrwngkuk khlainani bagwi tei drugs bai hakchalwi chini sikla chalairokno sak kaham tong kaham khe toniwi bwskango thansani chobao khorang tisawi ongkhormanani bagwi. Aboni bagwi phaidi chini thwngkwrwngrokno ang koinai. Bwskang jorabo football thwngmani yagulo kwbangma thwngmung tongo. Basketball, football, cricket, judo, karate, boxing, gymnastic, kwbangma chini traditional game rok oborok bo bwskango chwng kwrwng kwrwng muthungwi thangnai. Tei kwrwngno teibo kwrwng swnamwi chwng kuchuk level o rohornani chwng TTAADC hapang chaitugwi tongo. Bubagrani naikolphang bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tai ang obono sanai, tini jesa dol phan chini thung, jesa dol phan hari thung, chwng nok kaisa nok thwngnai ma hai chobo, chwng tini thwngnai no bo, dol ni no belai kheno kha kaham yapharo, harinai no bo kha kaham yapharnai, jitinai no bo kha kaham yapharnai, tamni hwnkhe harinai tongwi se tei dolsa jitibo, harinai kwrwi khe tei dolsa jiti maya, aboni bagwi dolnwi no important o khela thwngdani, kene khe kwrwng rwngya haini kwrwi, tini khoroksa chini man bisingtwi bwskango chwng tei agulainai. Tei ang obono tini o manni bisingtwi jotto chini hasteni lukurokno eba saklaina muchungo, tini bubagrani kwthar achaima salo rwgwi chini Khumulwngni je stadium tongmani, obono bwskango Maharaja Bir Bikram Stadium swnamjaknai. Oboni mung Maharaja Bir Bikram Stadium pharjaknai. Tini chini bubagrani achaima, kwthar achaima salo rwgwi chini kwthar samung chengkha bwskango chini sikla chalairokno kha kaham sak kaham tonina bagwi o thwngmungni bisingtwi thwngmungno hapharo sosogwi drugs bai chalai tongnani bagwi chwng jotto amchaini lukurok chwng aware ma tongnai. Tamni hwnkhe chwng sikla chalairok jephru kwrak wngnai, aphuru somaj kwrak wngnai. Aboni bagwi chini sikla chalairok belai important chini somajo. Norok kwrak kaham kwrwng tongkhai se chini somaj bo kwrak wngnai. Aboni bagwi phaidi bwskang jorarogo teibo chwng omo hai khe kha baksa phan baksa yapri baksa khe chwng lam rwlaiano. bwskango chwng chini choba kwplai wngnani bagwi, Bubagrani imangno mukthang swnamnani bagwi joto chini lukurok tini Maharaja Bir Bikram achaima salo chwng swmai chalaiyano. Phaidi Bubagrani imangno chwng mukthang swnamna bagwi joto chini chalairok kha baksa phan baksa yapri baksa chwng yapri salainai. Tini bagwi aswk situng haino hai dol naino no ani kha kaham yapharwi ani o kok bathum samani orono paikha, norok joto kaham kwrwng tongdi, jotono kaham tongdi, hambai.